الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün zikredeceğim eshabların ilk ismi Hazret Halid bin Kays'in adıdır. Hazret Halid'in alakası Hazret kabilesinin Banu Riyaza'dan idi. Babası Kays bin Malik idi. Annesinin adı Salma binti Harisa idi. Karısı Ümmü Rebib idi. Bir oğlu Abdurrahman vardı ondan. İbn-i İshak'ın yanında 70 ansar ashabıyla birlikte Beyt-i Akba'ya katıldı. Hazret Halid Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. İkinci sahabi Hazret Haris bin Hazama'dır. Ansari idi. Künyesi Ebu Beşir idi. Ebu Beşir. Bunun alakası Ansar'ın kabilesi Hazrec'den idi. Banu Abdul Aşşar'ın dostuydu, halifeydi. Künyesi Ebu Beşir idi. Hazret Haris bin Hazama Bedir, Uhud, Handek ve diğer bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Bütün gazvelere katıldı. Resulullah ile birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Haris bin Hazama ve Hazret İyas bin Bukayr arasında muakat yani kardeşlik kurdu. Tarihte zikir vardı. Tebuk gazvesi esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in devesi kaybolduğu zaman münafıklar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e itiraz ettiler. Dediler ki kendi devesinin haberi yok, gökten nasıl haber getirebilir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan haber aldığı zaman buyurdu ki ben Allah-u Teala bana bilgi verdiği şeyleri ancak biliyorum. Sonra buyurdu ki şimdi Allah-u Teala bana deve hakkında haber vermiştir. O filan vadinin filan yerindedir. Onun zikri daha önce dahi geçmiştir. Bir sahabinin zikrinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği yerden deveyi getiren Hazret Haris bin Hazama idi radıyallahu anh. Onun vefatı 40 Hicri senesinde Hazreti Ali'nin hilafet devrinde oldu. 67 yaşında Medine'de vefat etti radıyallahu anh. Başka bir sahabinin zikri olacak Hazret Huneys bin Huzafa'dır. Künyesi Ebu Huzafa idi. Hazret Huneys'in annesinin adı Zaifa bint Hizyem idi. Bani Sa'd bin Amr ile alakalıydı. Bu bir kabileydi. Bu Resulullah'ın Dar-ı Erkem'e gitmesinden önce Müslüman olduğuydu. Hazreti Huneys, Hazreti Abdullah'ın kardeşiydi. Hazreti Uneys Müslümanlardan idi ki onlar 2 defa Habeşistan'a hicret ettiler. O Müslümanlardan birisi kendisiydi. Hazreti Huneys ilk muhacirlerden sayılıyordu. Hazreti Huneys radıyallahu anh Medine'ye hicret ettiği zaman Hazreti Rufa bin Abdülmunzir'in yanında kaldı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Huneys ve Hazreti Abu
Abs bin Cebr arasında muahat kurdu, yani kardeşlik kurdu. Hazreti Huneys Bedir gazvesine katıldı. Ümmül Müminin Hazreti Hafsa Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den önce Hazreti Huneys'in karısıydı. Evlendiydi onunla. Sirat Hatem-ı Nebiyyi'nde bunun detaylarında şöyle yazılıdır. Hazreti Ömer bin Hattab'ın bir kızı vardı. Adı Hafsa idi. Huneys bin Huzafa'nın karısıydı o. Çok ihlas sahibi bir sahabiydi Hazreti Huneys ve Bedir Savaşı'na katıldı. Bedir'den sonra Medine'ye geri dönüşü üzerine Huneys hastalandı. Ve aynı hastalıktan dolayı kurtulamadı o hastalıktan ve vefat etti. Belli bir müddet sonra. Hazreti Ömer Hazreti Hafsa'nın tekrar evlendirmek istiyordu o zaman. Hazreti Hafsa'nın yaşı o zaman 20 yaşından biraz fazlaydı. Hazreti Ömer sadelikten dolayı Hazreti Osman bin Affan'a zikretti. Benim kızım Hafsa şimdi duldur. Sen istersen onunla evlen. Hazreti Osman atlattı. Ondan sonra Hazreti Ebu Bakır Siddiq'e arz etti. Hazreti Ömer radıyallahu anh sen evlen onunla. Fakat Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh dahi sessiz kaldı. Cevap vermedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh çok üzüldü. Aynı eziyet içinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine giderek kendisine bütün hikayeyi anlattı, kendisine arz etti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, Ömer hiç üzülme. Allah-u Teala isterse Hafsa'ya Osman ve Ebu Bakir'den daha iyi bir koca nasip olacak. Ve Osman'a Hafsa'dan daha iyi bir karı nasip olacak. Resulullah şu gayle bunu beyan etti ki kendisi Hafsa ile evlenmek istiyordu ve Ümmü Kulsum adlı kızını Hazreti Osman ile evlendirmeye irade ettiydi. Hazreti Ebu Bakir ve Hazreti Osman her ikisi onu biliyorlardı. Onlara söylemişti. Ve onun için onlar Hazreti Ömer'in teklifini atlattılar. Bundan belli bir müddet sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman'a kendi kızı Ümmü Kulsum ile kendisini evlendirdi. Onu zikri geçmiştir. Ve ondan sonra kendisi kendi tarafından Hazreti Ömer'e Hafsa için mesaj gönderdi. Hazreti Ömer daha ne istiyordu? Mutlulukla, büyük bir mutlulukla bunu kabul etti. Ve Şaban 3 Hicri senesinde Hazreti Hafsa, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nikahına gelerek Resulullah'ın haremine girmiş oldu. Bu evlilik yapıldıktan sonra Hazreti Ebu Bakir Hazreti Ömer'e dedi ki senin kalbinde belki benim tarafımdan bir kırgınlık olacak. Üzülmüş olursun. Asıl şudur ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in iradesini biliyordum. Fakat ben Resulullah'ın izni olmadan Resulullah'ın sırrını açığa vuramazdım. Evet, eğer kendisinin irade olmasaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu iradesi olmasaydı ben Hafsa ile çok mutlulukla evlenirdim. Hafsa'nın nikahında bu maslahat vardı ki Hazreti Ömer'in kızıydı o. Güya Hazreti Ebu Bakir'den sonra bütün eshablarda en üstün, en seçkin sahabi sayılırdı Hazreti Ömer ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en yakın akraba dostlarından idi. Onun için bu ilişkileri daha da kuvvetlendirmek için Hazreti Ömer'in bu üzüntüsünü gidermek için Huneys bin Huza'nın ölümü ile üzgün kaldıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uygun gördük ki Hafsa ile kendisi evlensin. Bir rivayete göre Hazreti Huneys bin Huzafe
Uhud gazvesinde yaralandı. Daha sonra aynı yaralardan dolayı Medine'de vefat etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi cenaze namazını kıldırdı. Ve Cennetül Beki'de Hz. Osman bin Mazun'un yanında defnedildi. Bundan sonra zikredeceğim sahabinin adı Hazreti Harise bin Numan'dır. Onun künyesi Abu Abdullah idi. Hazreti Harise bin Numan Ansari sahabiydi. Kabile Bedir Hazret'in dalı Banu Necar'dan idi. Bedir, Uhud, Handek ve diğer bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Çok büyük eshablardan sayılıyor. Hazreti Harise'nin annesinin adı Cada binti Ubeyd idi. Hazreti Harise bin Numan'ın evladı arasında Abdullah, Abdurrahman, Sauda, Umra ve Ümmü Hişam vardır. Bu çocukların annesinin adı Ümmü Halid idi. Diğer evladı arasında Ümmü Gülsum ki annesinin adı Bani Abdullah bin Gatfan'dan idi ve Abdullah onun annesi Bani Cunda'dan idi. Başka bir rivayet vardır. Orada zikir vardır. Hazreti İbni Abbas beyan eder. Hazreti Harise bin Numan Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanından geçti. Kendisinin elinde Cibril oturuyordu o zaman. Bir rivayet vardır daha önce. Ben almadım. O küçük rivayet vardı. Kendisi oradan geçti. Selam verdi ve Cibril ve aleyküm selam dedi. Fakat detaylı rivayet şöyledir. Hazreti İbni Abbas beyan eder. Hazreti Harisa bin Numan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanından geçti. Cibril aleyhisselam kendisinin yanında oturuyordu. Kendisiyle sessizce onunla konuşuyordu. Hazreti Harise Resulullah'a selam vermedi. Cibril dedi ki o niye selam vermedi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Harisa'ya sordu daha sonra. Sen oradan geçiyordun. Niye bana selam vermedin? O arz etti. Ben senin yanında adamın birisini gördüm. Siz onunla yavaş yavaş konuşuyordunuz. Ben istemedim ki sizin sözünüzü keseyim. Araya gireyim, selam vererek dikkatinizi dağıtayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Sen o adamı gördün mü? Benim yanımda oturan, evet ben gördüm dedi. Dedi ki o Cebrail aleyhisselam idi. Ve dedi ki eğer bu zat selam verseydi ben ona cevap verirdim. Ondan sonra Cebrail aleyhisselam dedi ki bu 80 kişilerden birisidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Cebrail'e sordum. Bunun anlamı nedir? Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam dedi ki bu 80 kişilerdendir ki onlar Huneyn gazvesinde sizinle birlikte sabit kaldılar. Onların rızkı ve onun evladının rızkı cennette Allah-u Teala'nın sorumluluğundadır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Harisa'ya hepsini bunların hepsini beyan etti. Hazreti Ayşe radıyallahu anha beyan ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok saygı gösterirdi kendisine. Onuru vardı. Onun hakkında şöyle rivayet vardır. Hazreti Ayşe dedi ki kendi annesiyle birlikte annesiyle karşı en iyi davranırdı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki böyle bir hayır hepimiz yapmalıyız. Hazreti Harise bin Numan son yaşta ama oldu. Gözü bozuldu. Bir namaz yerinden kapıya kadar bir ip bağladı. Ve yanında bir sepet vardı. İçinde hurmalar olurdu. Bir miskin kendisinin yanına geldiği zaman bir dilenci geldiği zaman selam verince yahut bir görüşen birisi gelirdi ki yahut fakir olduğunu ettiği zaman bu
ipi tutarak kapıya kadar gelirdi ve kendisine hurma verirdi. Ev ahalisi derdi ki biz sizin tarafından bu hizmet yapalım, bize verelim. Sizin gözünüz iyi değil. Niye eziyet çekiyorsunuz? Fakat diyordu ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Miskine yardım etmek kötü ölümden kurtarır insanı. Rivayet vardır. Hazreti Harise bin Numan'ın evleri Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evine bitişik idi, yakın idi. Çok malikanesi vardı. Ve her ne zaman ihtiyaç olursa ihtiyaca göre Hazreti Harise kendi evlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verirdi. Müstakil olarak evlilik olunca ya başka bir zaman olunca, ihtiyaç olunca verirdi Resulullah'a. Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Fatma ile evlendiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye dedi ki kendin için ayrı bir ev ara. Hazreti Ali ev aradı ve orada Hazreti Fatıma'yı evlendikten sonra götürdü. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma'ya dedi ki ben seni kendi yanıma çağırmak istiyorum. Benim yanıma gel, yakın bir ev al. Hazreti Fatma kendisine dedi ki arz etti ki ya Resulallah siz Harise bin Numan'a söyleyin başka bir yere geçsin ve onun kendi evini bize versin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Harise bizim için birkaç defa yer değiştirmiştir. Evleri yakındır. Yakın olan evini daima bana verir. Şimdi ben utanıyorum ki tekrar onun yer değiştirmesini söyleyeyim kendisine. Bu haber Harise'ye ulaştı ve evini boşaltarak oradan başka bir yere muntakil oldu. Ve Resulullah arz ederek geldi ki ya Resulallah ben öğrendim ki Hazreti Fatma'yı kendi yanına almak istiyorsunuz. Bunlar evlerimdir ve bu Necar'ın evlerinden size en yakındırlar. Ve ben ve benim malım Allah ve onun Resulü içindir ancak. Ya Resulallah siz benden hangi mal isterseniz alın. Sizin bıraktığınız maldan daha sevgili olacak benim için. Bunun üzerine Resulullah dedi ki sen doğru söyledin. Allah-u Teala sana bereket versin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatma'yı Hazreti Harise'nin evine çağırdı. Onun biraz detayları Sirat Hatem-ı Nebiyyinde Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh beyan etmiştir. Şöyle ki yazıyor ki Hazreti Ali galiba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte mescidin bir hücresinde ikamet ediyordu. Evlendikten sonra gerekliydi ki başka bir ev olsun. Orada karı koca otursunlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye buyurdu ki sen şimdi başka bir ev ara. Orada ikiniz kalabilirsiniz. Hazreti Ali geçici olarak bir ev tuttu ve Hazreti Fatıma'yı oraya götürdü. Aynı gün evlendikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun evlerine gitti ve biraz su isteyerek ona dua etti. Sonra o su Hazreti Fatma ve Hazreti Ali her ikisinin üzerine serpti ve dedi ki Allahümme barik fihima ve barik aleyhima ve barik lahuma naslahuma. Ya Rabbi benim Rabbim sen her ikisinin ilişkilerini bereketlendir. Her ikisinin bu ilişkilerini diğer insanlar için olan ilişkilerini de bereketlendir ve onun nesillerine de bereket ver. Kişisel akrabaların ve toplumun ilişkilerinin hepsinin için dua etti ve dedi ki onların nesillerini dahi bereketlendir diye dua etti. Sonra her ikisini terk ederek geri döndü. Ondan sonra bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatma'nın evine gitti. Hazreti Fatıma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Harise bin Numan Ansari'nin yanında birkaç ev vardır. Siz onlara söyleyin bir evini boşaltsın. Resulullah dedi ki o bizim için o kadar ev boşaltmıştır daha önce. Ben şimdi ona söylemeyi utanıyorum. Hazreti Harise bunu öğrendi. Koşarak geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Ya Resulallah benim her neyim varsa sizindir.
Allah adına yemin ediyorum. Siz benden ne kabul ederseniz onu ben daha mutlu oluyorum ondan. Benim yanındakilere nispeten. Sonra o İhlas sahabi ısrar ile bir evini boşaltarak Resulullah'a verdi ve Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma oraya taşındılar ve oraya ikamet ettiler. Hazreti Ayşe'den rivayet edilir, Huneyn günü Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara muhatap olarak buyurdu ki aranızdan kim geceleyin bekçilik yapacak? Bunun üzerine Hazreti Harsa bin Numan yavaş yavaş kalktı. Hazreti Harise hiçbir işte acele davranmadı. Eshablar Resulullah'a dediler o kadar yavaş yavaş yerine haya Harise'yi bozmuştur. Çabuk kalkması lazım idi. Bunun üzerine Hazreti Resulullah dedi ki öyle demeyiniz. Haya onu yozlaştırmamıştır. Öyle deyin ki haya Harise'yi iyileştirmiştir derseniz daha iyi olur. Doğru olacak. Hazreti Hasan'ın vefatı Hazreti Mir Muaviye'nin zamanında oldu. Bundan sonraki sahabi Hazreti Beşir bin Sa'd'dır. Künyesi Ebu Numan idi. Sa'd bin Salba onun babasıydı. Hazreti Simak bin Sa'd'ın erkek kardeşiydi. Hazreç kabilesiyle alakalıydı. Annesinin adı Unesa binti Halifa idi. Ve zevcesinin adı Ömre binti Ravaha idi. Hazreti Beşir bin Sa'd cahiliye zamanında yazmayı biliyordu. Öyle bir devirdi ki Arap'ta pek az insan okumayı yazmayı biliyorlardı. Beyt-i Akba-i Saniye'de 70 Ensar ile birlikte katıldı. Bedir, Uhud ve Handek ve diğer bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bunlara katıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban 7 Hicri senesinde Hazreti Beşir bin Sa'd'ın gözetimi altında 30 kişiyi Fadak bin Murra'ya doğru gönderdi. Onlarda çok büyük savaş oldu. Hazreti Beşir erkekçe cesaretle savaştı ve kılıç vuruldu bacağına ve şehit olduğu düşündü. Fakat akşamleyin bıraktılar ki belki şehit oldu diye bırakıp gittiler. Akşamleyin ayıldı ve oradan Fadak'a geldi. Fadak tabi Yahudinin evinde birkaç gün kaldı. Sonra Medine'ye geri döndü. Aynı şekilde Şevval 7 Hicri senesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini 300 orduyla birlikte Yumun ve gitti. Fedak ve orada Gatfan'ın bazı kimseler vardı. Uyana'nın liderliğinde İslamiyet elinde planlar hazırlıyorlardı. Hazreti Beşir onlarla karşılaştı ve onları dağıttı. Müslümanlar bazılarını öldürdüler ve bazılarını esir aldılar ve ganimet maliyle geri döndüler. Savaş için, zarar vermek için toplanıyorlardı. Onun için onlar aleyhinde Müslümanların korunması için bu işlem yapıldı. Mal almak yahut öldürmek gaye değildi. Daha önceki hutbede dahi beyan ettim. Bu yanlış saldırı üzerine bir cevazı yoktu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara çok öfkelendi. Niye savaştınız dedi. Beşir bin Sa'd hakkında bir rivayet vardır. Onun oğlu Hazreti Beşir beyan eder. Hazreti Numan bin Beşir adı idi. Onun babası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına getirdi. Arz etti. Ben bu oğlumu kendi köleme verdim. Kölemi. Resulullah dedi ki sen bütün oğullarını aynı şekilde verdin mi birer köle? O dedi ki hayır. Bunun üzerine Resulullah dedi ki onu geri al. Bir rivayet vardır. Hazreti Numan bin Beşir der ki benim babam bir mal bana verdi.
O da Buhari'nin rivayetidir. Bu da Buhari'nin rivayetidir. Bunun üzerine annem Amra binti Revaha dedi ki ben razı olmayacağım. Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şahit tutmadıkça. Benim babam Resulullah'ın huzuruna gitti ki benim şahit tutsun kendisini. Bana verdiği mal üzerine. Resulullah buyurdu ki sen bütün çocuklarla aynısını mı yaptın? Her birisine aynı şekilde mal verdin mi? Yahut her neyse. Dedi ki hayır. Resulullah buyurdu ki Allah'ın takvasını benimse ve evladına adilane davran. Eşit davran. Babam geri döndü ve verdiği benden geri aldı. Sahih Müslim'in rivayeti şöyledir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki beni şahit tutma. Çünkü ben zulüm üzerinde şahit olmam. Bu meselenin hadisin izahatını yaparken yahut öyle ki hibeyi izah ederken Hz. Müslim Maud radıyallahu anh detaylı bir şekilde izah etmiştir. Detaylarını beyan etmiştir. O da çok güzel bir rehberliktir. Diyor ki ben zannediyorum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğu çok önemli konular hakkındadır. Küçük küçük şeyler için değildir. Mesela birisi muz yiyorsa önümüzdeki çocuğa verirsek öteki mahrum kalırsa hadislerde bir köle, bir at ve şeylerden bahsedilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın birisine dedi ki ya bütün çocuklarına birer tane at versin yahut hiçbirisine vermesin. Fakat sebebi şuydu, Araplarda atın değeri çok fazlaydı. Yahut köle varsa köle dahi bir malikane sayılırdı yahut değerli bir malikane. Değerli bir varlık için yasak edildi ve Araplarda atın değeri vardı. Onun için bu gibi şeyler içindi ki birbirleriyle buğz ortaya çıkabilirdi. Bir çocuğuna verdi, ötekine vermedi. Onlar birbirleriyle kavga edebilir. Kırgınlık olabilir birbirleri aleyhinde. Diyor ki küçük şeyler için değildir. Mesela farz edelim adamın birisi bizimle birlikte gider. Biz gittik. Biz ona bir ceket aldık. Bu caiz olacak ve denilmeyecek ki hepsine biz satın almadıkça birisine dahi ceket vermememiz lazım. Diyor ki bizim evimizde bir hediye geliyor. Bir çocuk önümüzde olan diyor ki onu bana verin. Biz ona veriyoruz. Bunun anlamı bu değil ki ötekini mahrum tutuyoruz. Zannediyoruz ki başka bir hediye gelince ötekine sıra gelecek. Bu küçük küçük şeyler için emir değildir. Büyük şeyler içindir. Orada imtiyaz yapmakta Resulullah buğuz ve düşmanlık ortaya çıkabilir. Diyor ki benim yolum budur. Benim bir küçük oğlum genç kaldığı zaman bir toprak ona veriyorum ki için onunla vesiyet yapabilirsin. Malikane olursa çanda verebilecek. Bunun anlamı bu değil ki ben diğerlere onların hakkından mahrum tutuyorum. Ben diyorum ki onlar bâli yetişkin olacak, onlara dahi bir pay vereceğim. Fakat malikane öyle olmalı ki özel bir önemi olmasın. Ve eğer öyle birisi hibe versin ki diğerlerde buğuz ortaya çıkma imkanı olursa Kur'an-ı Kerim'in emri vardır ki onu geri alsın. Ve akrabaların dahi görevidir ki o günahdan onu korusunlar. Sonra bir seferinde aynı şekilde bir hibe meselesi sunuldu. Mufti Bey sundu. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh buyurdu ki biz bunun hakkında Kur'an-ı Kerim'in emrine bakmamız lazım. Orada malikanenin dağıtımı için beyan etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bu gibi hibeyi beyan etmemiştir. Aksine verasetten bahsetmiştir. Orada bütün hakların sahiplerin hakları beyan edilmiştir. Bazen malikaneye dağıtıyorlar ve bakmıyorlar bunlara. Sonra kırgınlık oluyor. Düşmanlar açılıyor. Kur'an-ı Kerim'in beyan ettiği parçalar değiştirilemez. Şimdi şuna bakmak lazım.
Bu buyruklarda ne hikmet vardır? Veraset bakımından niye bütün erkeklere eşit verilmeli? Bir oğlun şikayeti üzerine niye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun babasına buyurdu ki ya ona da ver, at al yahut ötekinden dahi geri al. Bunda hikmet şudur ki nasıl evladı üzerinde anne babaların itaati farz ise aynı şekilde anne babaları için dahi çocuklara eşit davranmak ve eşit sevgi farzdır onlar için. Ancak eğer anne baba ona muhalif davranıyorlarsa ve adam kayıyorlarsa, bir taraf daha fazla yer tutuyorlarsa, çocuklar belki anne babanın hakkını devam edecekler haklarını vermeye, fakat anne baba yani mutluluk görmeyeceklerdir ona hizmet etmek için. Onu bir görev sayacak. Allah buyurmuştur, tamamen hizmet edeceğim. Fakat mutlulukla yapmayacaklardır. Bazı kimselerin öyle bir davranışı anne baba çocuklar için sevgiyi yok eden olur, berbat eder. Anne baba arasındaki sevgi. Onun için İslam bunu yasak etmiştir. Ancak vasiyet ve hibe evlad için olmuyor, din için oluyor. O caizdir. Evlad dışında caiz varisler dışında hibe ve vasiyet yapabilirsiniz. Çünkü o kendisi dahi ondan mahrum kalıyor. Yalnız evlada zarar vermiyor. Aksine onun zatı dahi etkileniyor. Çünkü Allah yolunda harcanıyor. Onun için evlad dahi ondan üzüntü duymuyor. Ancak eğer hibe ve vasiyet belli bir evlad için olursa o zaman caiz olmayacak. Bunda anlaşılan bir şey budur ki gelip geçici bir sorumluluk olur. Onu eda etmek gerekli olur. Onun misali şöyle diyelim. Adamın birisinin 4 tane oğlu vardır ve o en büyük oğluna master tarakatı tahsil verdirdi ve diğerler küçük sınıflardaydılar ki o hizmeti yok oldu yahut da geliri azaldı ve çocukların tahsili durdu. Şimdi itiraz edilemez ki büyük oğluna imtiyaz yaptı. Bu tesadüftür. Çabası vardı ki ben önce büyük çocuğuma tahsil verdireyim, sonra diğerlere dahi mastere kadar tahsil verdireceğim. Ne kadar okutabilirsem. Fakat gelip geçici ihtiyatlara onu böldü, niyeti iyiydi. Şu anda şunu yapayım, ötekinin zamanı gelince onu yapacağım. Fakat daha sonra durum değişti ve kendi arzusunu tamamlayamadı. Fakat bunun aksine eğer bir baba kendi büyük oğluna iyal sahibi olan bir çocuğa 2 rupi vererek ayırırsa ki sen ticaret yap. Ötekiler evlat sahibi olursa onlara bir şey vermezse bu caiz olmayacak ve imtiyaz sayılacak. Kısacası hibe konusunda bu özel malikane hakkında, veraset hakkında bu fıkhi bir meseledir. Her birimiz onu gözlerimizin önünde veraseti dağıttığımız zaman ve hibe yaparken, vasiyet ederken onu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Handek gazvesi esnasında bir rivayet vardır. Hazreti Beşir bin Sa'd Ansari'den ediyor. Onun kızı beyan eder. Benim annem Amra binte Ravaha benim elbiseme az hurmalar vererek dedi ki babana ve dayına götür ve de ki bu sizin sabah yemeğinizdir. Kızı diyor ki ben onlara hurmaları alarak yürüdüm. Babamı ve dayımı arayarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanından geçtim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kız senin elinde ne var? Arz ettim ya Resulullah bunlar hurmalardır. Annem babama Beşir bin Sa'd ve dayım Abdullah bin Ravaha için gönderdi. Resulullah buyurdu ki ver onları bana ver. Ben onlara Resulullah'ın her iki eli üzerine koydum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o hurmaları bir çarşaf üzerine serdi. Sonra başka bir çarşafla onları örtü ve adama birisine dedi ki bütün insanları yemek için çağır. Bütün handaki çağıranlar toplandılar ve o hurmaları yeme başladılar ve onlar çoğalmaya başladı bu hurmalar. Handak ahalisi yiyince aşağıya düşüyorlardı o hurmalar
çarşaftan. O kadar fazla bereketlendiler. Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh'un zaman, hilafet zamanında 12 Hicri senesinde Hazreti Beşir Halid bin Velid ile birlikte Enut Tamar olayına katıldı ve orada şehit oldu. Enut Tamar Kufe'nin yanında bir yer var. Orada Müslümanlar 12 Hicri senesinde Hazreti Ebu Bakır'ın hilafeti zamanında o bölgeyi fethettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaza umresi için Zilkada 7 Hicri senesinde gittiği zaman silahları gönderdiydi. Ve onun üzerine Hazreti Beşir bin Sad'ı gözetleyici olarak gönderdi. Umre-i kazanın detayları şöyledir. Hudeybiye'nin anlaşmasından sonra umre yapılamadı o sene ve şık vardı bir ki gelecek sene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye gelerek umre yapabilecek ve 3 gün Mekke'de kalacak. Bu sefer hakkında Zulkada 7 Hicri senesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umre için Mekke'ye yola çıkmaya azmetti ve ilan ettirdi. Geçen sene Hudeybiye'de var olanların hepsi benimle birlikte gidecekler. Hayber savaş edenler dışındaların hepsi bu saadete nail oldular. Umre'ye çıkmak için vardır ki silahını gönderdi. Silaha ne gerek vardı? Bu konuda detayları şöyledir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke kafirlere güvenmiyordu. Onlar kendi sözlerini tamamlayacaklar. Onun için kendisi savaş için bütün hazırlıklı olarak silah götürebildiği silahları götürdüydü. Ve yola çıkmadan önce çıkarken bir sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abu Rehem Gafari Medine hakim olarak görevlendirdi ve 2000 Müslümanlarla birlikte içinde 100 atlı vardı. Resulullah Mekke için çıktı yola. 60 kurban için deve vardı. Mekke haber aldılar. Mekke'dekiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem silah ile geliyorlar Mekke'ye. Üzüldüler ve birkaç adamı gönderdiler araştırmak için Merru Zahran'a kadar. Muhammed bin Muslima bütün atlıların gözetleyiciydi. Kureyşler kendisiyle karşılaştılar. O teselli verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlaşmanın şartına göre silahsız olarak Mekke'ye girecek. Bunu dinleyerek kafirler mutmain oldular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yacic adlı yere geldiği zaman Mekke'den 60 mil uzaklıktadır bu yer. Bütün silahları orada bıraktı. Beşir bin Sad'ın gözetimi altında birkaç eshabı onlar üzerinde korumak için görevlendirdi. Ve kendisiyle birlikte bir kılıç dışında bir şey götürmedi. Ve sahabların toplulukla birlikte lebbek diyerek hareme doğru çıktı. Deniliyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özel Kabe haremine girdiği zaman bazı kafirler Kureyş'in kafirleri Macer'in adındaki bunu göre Medine ve dağlara çekildiler. Biz göremeyiz Müslümanların buraya girdiğini, tavaf ettiklerini. Fakat bazı kafirler Darun Nedve'de toplandılar. İstişare yerleri vardı. Orada toplandılar. Orada durarak gözlerini açarak tevhid ve risaletin neşeyle dolu olan bu Müslümanların tavafını gördüler. Ve dediler birbirlerine ki bu Müslümanlar ne tavaf edecekler? Açlık ve Medine'nin ateşi bunları zayıflatmıştır. Resulullah Haram camisine girince çarşafını öyle serdi ki kendi sağ kolu açlıkta kaldı ve Resulullah dedi ki Allah rahmet eylesin öyle birisine ki bu kafirlerin önünde
kendi gücünü göstersin. Yani kafirler böyle diyorlar. Kendisiyle ulaştı bu sözler. Dedi kendi gücünüzü gösterin. Gücü şöyle ki zayıf bedenleriniz belli olmasın. Kuvvetli gibi görünsün. Yahut geniş omuz belli olsun. Sonra ashabıyla birlikte 3 deve de ramıl derler buna ki göğüs gererek oradan çıktı ve bu kıyamete kadar bu artık vardır. İlk üç tavaf doluş esnasında insanlar koşa koşa gidiyorlar oradan. Sebebi şudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaç ümre yaptı? Bunun hakkında dahi Buhari'nin hadisi vardır. Ravi beyan eder. Ben Hazreti Enes radıyallahu anh'dan sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaç tane umre yaptı? O dedi ki 4 tane. Umre-i Hudeybiye ki Zulkade'deydi. Buna umre deniliyor ki o umre yapılamadı fakat orada kurban kesildi. Onun için bu bakımdan ona umre deniliyor. Bazı kimseler umre diyorlar. Sonra diyor ki ikinci umre müşrikler kendisine mani oldular. Hudeybiye'de. Bu birinci umre oldu. Ondan sonra ikinci umre Zilkade'de oldu. İkinci umre. Birinci sene olamadı. Aslında kurban kesmekten başka ve ikinci umre Zilkade'de oldu ikinci güne. İkinci sene onlarla anlaşma yaptığı zaman sonra yazılıdır Umre-i Carana ganimet malını dağıttığı zaman diyor ki bana dedim ki bu Huneyn'in ganimetiydi. O zaman dahi umre yaptı. Dedim ki kaç tane hac yaptı? Ravi sordu. Dedi ki hac 1 yaptı. Ve hac esnasında dahi umre yaptı. Böylece bazı kimseler 4 diyorlar. Bazı kimseler 2 diyorlar. Hazreti Beşir bin Sa'd Ansari'nin ilk kişisiydi. Hazreti Ebu Bakır Siddiq'in eli üzerinde Sakife Banu Sa'da günü biat etti. Sakife Banu Sa'da nedir? Bunun hakkında yazılıdır. Medine'de Banu Hazrec'in oturma yeriydi. Bir oda vardı yahut bir yer vardı. O günün o zamana göre orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Sakife Banu Sa'da da Banu Hazrec'in Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hilafeti ile alakalı olarak bir toplantıları vardı. Bu toplantının haberi Hazreti Ömer'e verildi ve denildi ki olabilir ki münafıklar ve Ansar'ın bazı sebeplerden dolayı bir fitne kopmasın. Bunun üzerine Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bakır Siddiq'i alarak Sakife Bani Sa'da'ya gitti. Oraya giderek öğrendi ki Banu Hazrec hilafeti iddia ediyorlar ve Banu Muaz ona muhaliftirler. Birbirleri kabile vardı Ansar'ın Medine'sinin. Böyle bir zamanda Ansari bir sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sözünü hatırlattı. Hakimler Kureyş'ten olacaklardır. O tartışma esnasında insanların çoğu üzerine etkiledi. Ansar kendi iddialarını geri aldılar ve hemen hepsi Ebu Bakır'ın hilafetini kabul etti ve biat ettiler. Fakat buna rağmen Hazreti Ebu Bakır Siddiq radıyallahu anh 3 güne kadar ilan ettirdi. Sakife bin Sa'd'ın biatinden hürsünüz. Eğer birinin itirazı varsa söylesin. Fakat kimse itiraz etmedi. Bu bir zikri vardır bir yerde. Kısa. Doktor Hamidullah'ın kitabından alınmıştır. Fakat onun bir detayı daha fazla şöyledir. Bütün bu olay olduğu zaman orada toplantılar vardı. Münafıklar kışkırtma çalışıyorlardı. Hazreti Ebu Bakır Siddiq ile birlikte Hazreti Ömer oraya geldi ve oraya varması üzerine Ansarlar kendisine yine düşüncelerini ileri sürdüler. Hazreti Ebu Bakır Siddiq radıyallahu anh dahi kendi fikrini ileri sürdü. Ve bütün bu işlemden anlaşılıyor ki Ansar ve Muhacirlerin hepsi İslamiyet'in iyiliğini düşünüyorlardı.
Münafıklar belki zannediyorlardı ki fitne uyandıralım. Fakat müminler Ensar'dan ve dahi İslamiyet'in lehinde duruşuyorlardı. Hilafet ve imamet mutlaka gereklidir. İster Ensar'dan olsun, ister muhacirlerden olsun. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra hilafeti istiyorlardı ve arzu ediyorlardı. Ve bir gün dahi cemaat ve amir olmadan geçirmek istemiyorlardı. Bir düşünce şuydu, Ensar'dan amir olsun, ikincisi şuydu, muhacirlerden amir olsun. Çünkü onlar olmadan Arap başkasının liderliğini kabul etmeyecekler. Bunun için de başka bir ray vardı. 2 amir olsun. Birisi Ensar'dan, biri Kureyş'ten. Burada muhacirler Ensar'a dediler ki şu anda Kureyş'ten amir olması gerekli. Fikirlerini desteklemek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Kureyş'ten imam olacağı konusunda verdiği gaybi haber şöyleydi. Onu da zikri geçmiştir. Alaimmatu min Kureyş'in buyurmuştur Resulullah. İmam Kureyşlerden olacaktır. Hazreti Ebu Beyda bin Cerrah Ensar'a muhatap olarak dedi ki ey Ensar, Medine'nin ensarları siz olsunuz ki ilk olarak en fazla bu dinin hizmeti için ileri sürdünüz. Şimdi şu anda siz en ilk olarak onu değiştiren ve bozan olmayın. Demeyin ki Ensar'dan amir olsun ya her ikisinden amir olsun. Bu gerçeği dolu mesaj ile Ensar etkilendiler ve onlardan Hazreti Beşir bin Sa'd kalktı. Zikri geçiyor. Beşir bin Sa'd ve Ensar'a muhatap oldu. Ve dedi ki ey Ensar, Allah adına yemin ediyorum. Müşriklerle cihat konusunda biz muhacirlerden daha üstünüz. Bunu biz yalnız Allah-u Teala'nın rızası için Resulullah itaat ve kendi nefislerimizin ıslahı için bunu yaptık. Bizim için uygun değil ki mubahat yapalım, iftihar edelim ve dini hizmetleri yanında öyle ecir talip edelim ki onda dünyanın kokusu olsun. Bizim mükafatımız Allah katındadır. O bizim için yeterlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'ten idi ve onlar bu hilafete hak kazanmıştırlar. Biz onlarla kavga etmeyelim. Ensar Allah-u Teala takvasını benimseyin ve muhacirlerle ve ihtilaf etmeyin. Bütün bunlardan sonra muhacirlerle ihtilaf etmeyelim. Bundan sonra Hazreti Hubab bin Munzer Ensar'ın öneminden yine bahsetmeye başladı. Fakat Hazreti Ömer yine araya girdi. Kısa olarak ben ediyorum. Ve Hazreti Ebu Bakır'ın elinden tuttu. Ve dedi ki bizim beyatimizi al. Ve Hazreti Ömer Ebu Bakır'ın beyatine beyat oldu ve dedik ey Ebu Bakır siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size emretti. Siz namaz kıldırın. Onun için siz halifetullah sizsiniz. Biz sizin beyatinizi yapıyoruz. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en yakın sevdiğiniz kimseysiniz. Hazreti Ömer'den sonra Hazreti Ebu Ubeyda bin Cerrah biyat etti. Ve daha sonra Ansar'dan Hazreti Beşir bin Sa'd hemen biyat etti. Bundan sonra Hazreti Zeyd bin Sabit Ansari biyat etti. Ve Hazreti Ebu Bakır'ın elini tutarak Ansar'a muhatap oldu. Ve onlara da Hazreti Ebu Bakır'a biyat etmeyi teşvik etti. Ansar dahi Hazreti Ebu Bakır'ın biyat ettiler. Bu biyat İslami literatüründe Beyt-i Sakifa ve Beyt-i Khasa olarak dahi tanınır. Hazreti Ebu Mesud Ansari beyan eder. Bir seferinde biz Sa'd bin Ubada'nın meclisindeydik. Resulullah bize teşrif buyurdu. Hazreti Beşir bin Sa'd kendisine arz etti. Allah-u Teala bize emretti. Biz size salavat okuyalım. Biz nasıl salavat okuyabiliriz? Ravi diyor ki bu soru üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sessiz kaldı. Sonra biz arzu ettik ki uzun zaman sessiz kaldı. Keşke soru sormasaydı. Sonra Resulullah buyurdu ki şöyle deyin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kama salleta
ala ali İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakta ala ali İbrahim fil alamin inneke hamidun mecid. Ve selam, bildiğiniz gibi selam verin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim inneke hamidun mecid. Bu eshabların zikri burada tamamlanıyor. Bir dua için rica edeceğim. Geçen günlerde Bangladeş'te toplantı vardı. Yeni yerde toplantı yapılacaktı. Ahmednagar adlı bir şehir var. Ulemalar, sözde ulemalar dememiz lazım. Muhalifler gürültü yaptılar. Hükümetten talep ettiler ki celsaya mani olun. Talepleri kabul edilmeyince fitneciler Ahmedilerin evlerini saldırdılar, dükkanları yağmaladılar, evlerini ateşe verdiler. Bazı Ahmediler yaralandılar. Dua edelim Allah-u Teala orada durumu iyileştirsin ve Allah-u Teala yaralılara şifa versin, çabuk kamil şifa versin, onların zararlarını dahi tamamlasın ve orada emniyetle onlar toplantı yapabilsinler. Her ne zaman toplantı yapılırsa, celsa yapılırsa yapılabilsin. Namazlardan sonra bir cenaze gayb eda edeceğim, kıldıracağım. Sıddika Hanım'ın cenazesidir. Dünyapur, Pakistan'dan idi. Lekin Muştak Gönül Cenubi Amerika'nın annesiydi. Şeyh Muzaffer Ahmet'in karısıydı. 1 Şubat 74 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Onun ailesinde Ahmedi, onun babası Şeyh Muhammed Sultan vasıtasıyla geldi. Onlar 1897 senesinde 24 yaşında biat etti. Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın eli üzerinde. Merhume 64 senesinde evlendi. Örnek bir hanım olarak görev yaptı. Gelirleri az idi fakat büyük çocuklarını yetiştirdi. Hatta kayınlarını dahi evlendirdi. Kendi rahat üzerine ötekilerin rahatını daha iyi tutardı. Namaza ve oruca bağlıydı. Munkasirul mizaç, güler yüzlü, sade mizaçlı, fakiri seven, muhlis bir kadın idi. Kur'an-ı Kerim'i okurdu daima ve birçok Ahmedi ve gayr-Ahmedi kızlara Kur'an-ı Kerim'i okuttu. Bir kız ve bir oğlunu dahi hafız yaptırdı kendi masrafı üzerine. Kur'an-ı Kerim'i çok severdi. Dünya burada Sadr Lacna dışında mal sekreteri ve şal sekreteri görevini yaptı. Hilafeti çok severdi. Merhume Musiye idi. Vasiyet etmiş idi. Kocası ve 2 kızı ve 5 erkeği vardır. 2 kızı vakfe zindegidirler. Onlardan birisi zikrettiğim gibi Leyk Ahmed Muşrak Güney Amerika'da muballik inçtar görevini yapmaktadır. Surinam ülkesinde hizmet etmektedir. Annesinin vefatı zamanında Pakistan'a dahi gidemedi. Onun ikinci oğlu Muhammed Velid Ahmet murabbidir. Pakistan'dadır. Orada hizmet ediyor. Bir damat Muzaffer Ahmet Halid murabbidir. Pakistan'da Rabvata İslah-ı İrşad Merkeziye'de hizmet ediyor. Allah-u Teala bu merhumeye mağfiret eylesin. Derecelerini yükseltsin ve onun çocuklarını, onun iyiliklerini devam ettirmeyi nasip eylesin. Onun hakkında dualarını kabul buyursun. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ve men yudlil